قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، إلى آخر الآية. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم النبي، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Bapak Ibu rahimakumullah. Alhamdulillah. Nggih, ndeq tutuq-tutuq minta syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq salaq sekeq ruan wujud syukur tiang pelungguh ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah tiang pelungguh sami rauh hadir leq majelis-majelis ilmu. Sehingga kembe Bapak Ibu, alhamdulillah, tekabulan doa tiang pelungguh, teijabah doa tiang pelungguh misi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilik laeq 3 bulan saq liwat. Para tuan guru pelungguh sami, para guru-guru tiang pelungguh sami ajah peringet tiang pelungguh untuk berdoa, untuk mohon nunas nggih ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Alhamdulillah, teijabah doa tiang pelungguh sampai tiang pelungguh pada bulan suci Ramadan. Sehingga kembe Bapak Ibu, nggih, sekarang bulan suci Ramadan niki ya kewajiban saran puasa. Maraq sesampun liwat puasa niki Bapak Ibu adalah salah satu persembahan, salah satu ruan taat ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun pegawean saq lain Bapak Ibu, tulak ojok diri sendiri. Yang sembahyang pelungguh, pelungguh saq mauq ibu bapak. Ade mending sembahyang pelungguh saq tegade siq para malaikat. Pelungguh saq bekel-bekel isiq dosa. Ande saq jamaah serepuk, jamaah Tenu, jamaah Dewo, jamaah Batu Rak, jamaah serapi, jamaah pastilah. Dendeq sembahyang, dendeq sembah Neneq. Ndeq rugi Neneq, Ibu. Ndeq ne kurang Deside Allah Ta'ala. Apakah dia minta disembah siq tiang pelungguh menengkah jadi Allah Ta'ala? Ndeq. Lalu itulah kalau pelungguh sami saran ibadah. Sembahyang tulak ke pelungguh tiang. Nggih. Zakat tulak ke pelungguh tiang, sedekah, pelungguh besedekah, pelungguh mauq balesan, pelungguh ndeq besedekah, pelungguh ndeq mauq napi-napi. Haji semua juga, pelungguh gawe haji, pelungguh mauq. Nggih, pelungguh gawe umrah, pelungguh mauq. Nggih, ade ne ndeq daraq mauq napi-napi. Lalu lamun puasa Bapak Ibu adalah khusus persembahan tiang pelungguh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi dasar Bapak Ibu? Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik di sebuah hadis kudusi, jelas siq baginda Rasul, "كل عمل ابن آدم له." Selapuq pegawean anak Adam semua kembali kepada yang mengerjakan, kembali kepada diri kita. "إلا الصوم," kecuali puasa, "فإنه لي وأنا أجزي به." Kecuali puasa semua adalah untuk aku, manik Allah, dan aku yang akan membalasnya. Berbeda balas Deside Allah Ta'ala, Bapak Ibu, walaupun cerita berbeda dan balasan Allah, tetapi tergantung dari kadar puasa tiang pelungguh sami. Puasa dan makin Bapak Ibu, mejan, ndeq bekeluh, ndeq bedarah, ndeq ngenem, laguq bilang langan tong raos batur. Tergantung ruan cara puasa kami tebalas Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq saq masih girang, Bapak Ibu, wiwit seniman tamu bulan suci Ramadan, masih doang ngiur batur. Nggih, coba silaq, dengan tamu bulan suci Ramadan, red juduk dah. Nggih, ada sekali Bapak Ibu, nenek sebakat malam pengindikan Rasulullah, lueq umat kaku puasa enggak mau adalah lapah dek melek, nggih. Singaq kembe, nggih, singaq enggak jaga puasa nenek betul, nek ngenang dek berhubungan dek senina, nggih, pada siang hari. Laguq saq lain ndeq puasa. Biwih te ndeq puase, penampilan te ndeq puase, kentok te ndeq puase, dan lain sebagainya. Apalagi ate te tao milu puase. Nah, oleh karena itu, Bapak Ibu rahimakumullah, nggih, silaq. Ane saq ngiring puase niki ane saq solah, Bapak Ibu. Maraq sebalik. Karena puase niki adalah persembahan untuk Allah, maka berembe ruen, Ibu Bapak, persembahan tiang pelungguh ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya balas pelungguh tiang yaq keraput kerenyaq, yaq remong mengkang. Berembe ruen. Dendeq ojok Deside Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Sekedar ojok tuan guru, ojok guru-guru pelungguh sami, ande te ngaturang sesuatu, ande te berembe sesuatu, ande te bejauq sesuatu ojok para tuan guru. Ndeq semal sanenge, Ibu. Coba deh silaq. Ande ne solah buaq puntiq tepaling ande. Ibu, atau inaq bahasa bapak. Iye saq atas-atas, moris-moris ati ya. Ande, lemaq jadi bagian ketua lagi masalah nu. Dakaq sudah dengan oke. Adeq solah-solah ati jadi bagian pengguru jadi. Pasti ye base ni. Sehingga kembeq napi muni maraq menike, apa matur maraq menike, tiang ye care. Oleh maq jelo Ahad, wiwit seleman puase. Yang tiang jelo Ahad, ngaji kebalik, walaupun saloe wande wah tumpah. Jelo Ahad ngaji, napi oning kebalik tiang tu, Ibu. Dek, ya. Solah-solah ati jadi, tema isi satu para tuan guru. Niki baru pada manusia, Ibu. Nggih. Yang sedikit lebih tinggi. Karena kenapa beliau lebih tinggi? Karena beliau adalah orang-orang yang berilmu. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri bemanik, nggih, bahwa dengan saq bedoe ilmu, orang yang beriman dan yang berilmu dinaikkan derajatnya beberapa derajat. Niki Allah Subhanahu. Itulah sebabnya tiang pelungguh sami, Bapak Ibu, angkat silaq lamun ngaturang sesuatu, lain mulai cara endah, lamun meq lumbar ojok para tuan guru, ndeq napi mele tebeng, Ibu. Laguq niki ye care bagi Rasul, ye tertajuk. Lamun lumbar, lamun maraq ojok tuan guru, mane-mane araq jari kalu-kalu. Alhamdulillah, di masa lebong tetep maraq kalu-kalu ojok tuan guru oleh ati. Jadi, masa lebong ini tetep maraq kalu-kalu. Nggih, Bapak Ibu rahimakumullah. Nah, niki ruan saran bulan suci Ramadan. Sehingga kami, Bapak Ibu, nggih, para atur sebaru, nggih, luwih lalu kemuliaan saran bulan suci, bulan suci Ramadan. Nggih, adeq sendeq ngawak-ngawak, adeq sendeq dalam saran tak matur. Nggih. Nggih, ampure, terpaksa buka buku. Nggih. Kembeq, Bapak Ibu, nggih, kejelasan. Nggih, isiq Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saq cerita tiang pelungguh, saq cerita seluruh umat, saq cerita para sahabat, nggih, bahwa entan saq mulie laluq saran bulan suci, bulan suci Ramadan. Sehingga Bapak Ibu rahimakumullah, ini buku tiang niki araq due bab, araq saq menjelaskan tentang bulan suci Ramadan, nggih, fi fadilati syahri Ramadan. Araq saq jelasan tentang, nggih, fadilatul saum atau fadilah kelebihan daripada puasa. Ya, jadi ada dua bab, nggih, Bapak Ibu, nggih, tentang bulan suci Ramadan dan tentang puasa. Nggih. Lalu sekeq aturan, nggih, mudah-mudahan saq bau siq jauq, bau siq pelaksanaan, isiq tiang pelungguh sami, nggih. Sambil Bapak Ibu bahwa, nggih, waqala alaihi salatu wassalam, nggih, bahwa Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik saq ceritaan tefirman Allah, bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Iza kana awwalu lailatin min Ramadan, yaqulullahu ta'ala, man zalladzi yuhibbuna fa nuhibbuhu, wa man zalladzi Bahwa tercerita, nggih, pada awal permulaan malam bulan suci Ramadan, idza kana awwalu lailatin min Ramadan, pada awal bulan suci Ramadan atau malam pertama bulan suci Ramadan, yaqulullahu ta'ala, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, Bapak Ibu. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Man zalladzi yuhibbuna fa nuhibbuhu." Sai-sai saq cinte ojok aku, manik Allah Ta'ala. maka aku akan cinta kepadanya. Sai-sai saq demen ojok Allah, niscaya Allah yang demen ojok dengan saq cinte ojok Allah. Yang demen, yang cinte Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ojok dengan saq demen, dengan saq cinte kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kire-kire Ibu, selapuq niki wah mengalami sareng cinta, kecuali ni santri-santri dari Imam Badek. Araq saq wah senyum. Nggih. Wah doang mengalami yang namanya cinta, apalagi tiang, nggih, demen lalo bercinta. Mangkin beda lalo bercinta tiang. Nggih. Saya tak bercinta, malah saq baruq niki. Saya sedang cinta kepada Allah. Nggih, sehingga kembali dalam bercinta ojok Neneq, niscaya Allah Subhanahu wa Ta'ala akan cinta kepada kita. Nah, kembali Bapak Ibu, nggih, sehingga tidak mungkin bertepuk sebelah tangan. Nggih, maraq basen guru dan lain sekolah nggih sih. Lamun dia berkelompok di ini sekolah ini, tentu harus berdua bertempuh. Iya pun ini muni. Iya kaya niki. Lamun wah cinte ojok Neneq, cinte ojok Rasulullah, niscaya Allah, niscaya Rasulullah juga akan cinta kepada tiang pelungguh yang cinta. Mangkin lamun leq tiang doang milih, ande nemu dengan semuk milih. Nggih, mun ndeq milih, wan putus tuh. Nggih. Nggih, ande, contoh, ndeq tetu niki laguq contoh, ha. Nggih, ande. Sanak tiang, nabi tiang, Ustaz Marwah, cinta kepada seseorang, lalu cintanya tidak direspon, pasti nengkah. Ya. Nah, niki kire-kire, walaupun saya wah menu beliau, ya. Laguq iye kire-kire, ndeq semisal aku diri, bilang, "Wah, dia doang misalnya diri, enggak tuan dia." Nah, begitu juga sekarang kepada Allah. Sehingga jelas Allah ini memanik cerita Rasulullah. Sai-sai cinta ojok aku, maka aku akan cinta kepadanya. Berembe entan cinte ojok Neneq, berembe entan cinte ojok Rasulullah, nah, ini bisa terlibat. Tidak cukup yang perlu hanya mengatakan, "Oh, aku cinta kepada Allah, aku cinta kepada Rasulullah." Omong kosong. Kalau tidak ada bukti, apalagi cinta semacam itu. Lamun kena cinta doang, mah belian pulsa, ya, siapa bilang? Jari mangkin lamun kena cinta, harus berbagi, paling ndeq beli-beli pulsa. Mangkin berembe entan cinte ojok Neneq, berembe entan cinte ojok Baginda Rasul, maka tentu pelungguh tiang akan mewujudkan sesuatu kecintaan itu dengan perbuatan. Napi perbuatan cinta yang menandai bahwa tiang pelungguh cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, maka salaq sekeq tande tiang pelungguh sami cinta demen ojok Allah, demen ojok Rasulullah adalah pelungguh tiang sami rauh hadir di majelis-majelis pengajian. Ande ndeq cinte ojok Neneq, ojok Allah, Bapak Ibu. Ndeq rauh, araq amaq edem, si maiq misalnya edem minggat subuh, Ibu, subhanallah. Laguq tiang semoneq puase ndeq tebani dateng minggat subuh. Si kembe, karena minggat subuh, kanak-kanak tahfiz maraq meniki. Ie tepaitan waktu minggat subuh. Sampai jam lampaq sekolah. Nggih, ie pun engkah. Mungkah senu ndeq bani tedem, bareh telat kelalu ngaji, ya. Ya, alhamdulillah, alhamdulillah, pakai edem tiang. Nggih, isiq kembe, dia lagi tahajah kanak ngaji, demak buku tiang, mulai macet. Nah, ini. Nah, salah satu bentuk kecintaan tiang pelungguh adalah, alhamdulillah, pelungguh tiang sami rauh hadir di majelis pengajian. Bentuk cinta kita yang lain, napi, Ibu, ya tentu jauh keluar perintah-perintah Allah dan Rasul, dan kita jauhkan segala larangan-larangan Allah dan Rasulnya. Napi wah perintah, Bapak Ibu, mangkin bulan puase, nggih, perintah Rasulullah dianjurkan silaq lueq-lueq entan berselawat, lueq-lueq entan gawe sunat. Sehingga kembe, Bapak Ibu, pegawean sunat saq mangkin mun gawe, maka Allah akan membalas maraq pahala dengan gawe fardu, dengan gawe wajib. Nah, niki saq mulie sareng bulan suci Ramadan, Bapak Ibu. Nggih, saberikut, Bapak Ibu, saq pertame, sai-sai cinte ojok aku, manik Allah, maka aku akan mencintainya. Kemudian sai-sai saq boyaq aku, nggih. Wa man dzalladzi yatlubuna fanatlubuhu. Sai-sai saq boyaq aku, maka aku yaq boyaq ni. Iya. Berembe entan boyaq Allah. Nah, niki saq araq riwayat, Bapak Ibu. Nggih. Wih, ya, tak matur. Berjamaah kailangan. Niki misal araq kurang beda, kurang lueq dan penjelasan. Bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Sai-sai saq boyaq aku, nescaya aku yang boyaq dia." Nggih. Kemudian sopoq pemuda, ya, kemudian menoleh-oleh ngaji ni selebung, jap pakaian, ya. Nggih. Kebetulan si inaq, jap anak, kembe jam lain, jap pakaian, koper, merun dengan lalu umrah baik. Yang lalu boyaq neneq, inaq. Bila nak boyaq neneq? Ndeq, ye ibarat baru si tuan tu ngaji tu malik desa tu selebung. Sai-sai saq boyaq aku, aku yang boyaq dia, dia malik neneq. Ye ibarat baru kalau boyaq neneq, aku nani. Ndeq perlu kena, ibu ndeq terlalu keliling boyaq neneq, boyaq dait neneq nganggam mati aku. Ndeq, hati-hati, sehingga makin araq tuan guru, boleh pelak cerita. Ini dari waktu kiriman rekaman. Nggih, montor, gunung, laut, tiang linggih juga itu zat Allah kuni. Nah, dia dait tiang linggih dari itu tidak meniki dah. Dia dait. Nggih, dia mana tentu ilmu tiang lalu wala-wala salah. Beliau-beliau bisa masalah tentu ilmu dia. Nggih, namun tiang jadi dait. Namun iya bahasa yang tuan guru dia. Nah, mungkin ilmunya beliau sudah tinggi, namun tiang jadi mandai. Saq montor, gunung, laut, kita sendiri itu adalah zat Allah. Ndeq dait, nggih. Lamun ini kan maraq ite, pade maraq ite jari siq Allah Taala. Pada Allah Taala tadi. Ndak bisa kita lihat dengan mata, ndak bisa kita dan seterusnya. Nggih. Seolah-olah hanya kita bilang, kalau kita beribadah, seolah-olah kita melihat Allah dan Allah melihat kita. Namun saya nganggap siq Allah Taala maraq zat lain ndeq tao ya, saq tiang pelungguh. Nggih. Nah, oleh karena itu, Bapak Ibu, berbeda oleh Allah Subhanahu wa Taala yang dimaksud oleh ulama penjelasan ini adalah mencari ridho daripada Allah Subhanahu wa Taala. Berbeda oleh ridho siq Allah Subhanahu wa Taala, Bapak Ibu, nggih juga maraq selalu silaq ada doe-doe kita berzikir, doe-doe kita bertaubat, doe-doe kita berselawat, doe-doe kita hadir majelis ilmu, doe-doe kita hadir di masjid. Kembe ke masjid, Bapak Ibu, darah dengan berjoget ke masjid. Tentu joget masjid ya kalau ibadah, ya kalau iktikaf, ya kalau ngaji, ya kalau sembahyang dan sebagainya. Yang jelas bahwa kelompok yang sami hadir ke masjid adalah untuk ibadah. Nah, saq kedue, Bapak Ibu, sai saq boyaq aku, nescaya aku yang boyaq dia, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, saq ketelu, Bapak Ibu, nggih, wa man zalladzi yastaghfiruna fanun. Nggih, sai-sai saq endeng ampun, fanaghfiru lahu bi rahmati Ramadan. Jari sai-sai saq ngendeng ampun ojok aku, niscaya aku akan mengampuninya siq keberkahan sareng bulan suci Ramadan. Nah, iya, kesuruh Bapak Ibu sila ada doe-doe, belas ampun di bulan suci Ramadan. Sehingga itu, Bapak Ibu, pintu rahmat. Nggih, selamat datang dalam Ramadan. Yang guru Haji Rasanjani LC ini. Sehingga bulan suci Ramadan niki, Bapak Ibu, nggih, iya tao tebuka saran ampun, ampunan. Sila ada seluruh dan tunas ampun untuk Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan maqbula. Nggih, mudah-mudahan pelungguh tiang. Dan saq nunas ampun ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin terima ijabah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Kemudian saq berikut, Bapak Ibu, sai-sai tunas ampun ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, niscaya Allah akan mengampuninya. Siq tande napi? Siq keberkahan, siq kemuliaan saq aran bulan suci Ramadan. Kemudian ndeq letah tu, Bapak Ibu, nggih, Allah Subhanahu wa Ta'ala payah, wa yamhullahu ta'ala dzunubahu. Nggih, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik ojok para malaikat saq kawal pelungguh tiang. Nggih, saq aran malaikat kiraman katibin. Nggih, napi ntan mengandike Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok, nggih, para malaikat, faya'murullahu ta'ala al-kiraman katibin fi syahri Ramadan bi an yaktubu lahum. Nggih, ntan saq temanikang malaikat kiraman katibin isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Eh, para malaikat aku saq aran kiraman katibin, saq kawal selapuq manusie, selapuq jamaah saq hadir oleq majelis ningsa, nggih, kemaliq ningsa, nggih, ndeq bae catet saq aran kelengean-kelengean." Adin catet nani masalah kebaikan doang. Ie tande perintah malaikat kiraman katibin isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ane siq kemuliaan Ibu, laguq mendengar saq edam tebali, insyaallah. Lamun ndak salah pegawean tetulis. Laguq pelungguh tiang saq rauh hadir leq majelis niki, insyaallah, Bapak Ibu. Mun araq kepeleset-leset, sekediq ndeq tetulis siq malaikat kiraman katibin. Nggih. Niki, nggih, Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik siq penjelasan siq Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angkaq lemaq, Ibu, lamun araq saq benyulu lumbar, mun araq catetan tanggal 7 Ramadan, jam 11.30, nu araq catetan mentam saq lengeq, itu lemaq, mu tundaq protes, nggih. Lemaq tu dengan dateng, tu, aneh dia. Sampai dulu. Mu araq catetan saq lengeq, nah, lekaq tentuan mu araq catetan tanggal 7 bulan Ramadan ni jam 11.30. Wi mencerita kena ndeq ne tecatet kelengean. Lamun araq catetan kelengean meleq jelo Sabtu tanggal 7 Ramadan, jam 11.30, Bapak Ibu, sampai selesai ngaji bareh, mu araq catetan mu tulak lemaq jauhan. Nggih. Nggih, tuan, ndeq araq catetan. Nah, niki. Insyaallah, Bapak Ibu, ndeq ne tecatet ruan kelengean, mangkin nggih siq tande napi saq aran kemuliaan saq aran bulan suci Ramadan. Nggih, sadaya endah Bapak Ibu kembe, nggih, insyaallah tiang pelungguh sami, nggih, eaq minta ampunan dose yang sudah lalu. Nah, niki kemuliaan Bapak Ibu saq aran bulan suci Ramadan. Oleh karena itu, Bapak Ibu, sila, nggih, adeq sengiring bae, nggih, eaq lueq-lueq isiq ibadah leq bulan suci Ramadan. Sehingga kami Bapak Ibu, ndeq miaq isiq siq ibadah, sekedar cemoh manik Rasulullah. Sekedar cemoh saq bedait leq bulan suci Ramadan doang, nggih. Haramallahu jasadahu 'alan niran. Bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang haraman pelungguh tiang tersentuh siq api neraka. Sekedar cemoh. Nggih, laguq kelelo. Nggih, warga tiang lain tercemoh. Bedait leq bulan suci. Napi ntan cemoh? Ndeq manengkah terawih, bangsa. Siq pelik-pelik mercon munturi. Pire kali tiang nyemak loudspeaker. Di dalem masjid dari muni, dah. Ndeq manengkah terawih, pada lalu siq cemoh bulan suci. Padahal ndeq manengkah, Ibu, entan cemoh dateng bulan suci Ramadan, sila adeq ngiring doe-doe, entan ngiring beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngiring bertasbih, ngiring berzikir, ngiring berselawat, ngiring baca Al-Quran. Sehingga napi Bapak Ibu, nggih, balasan tiang pelungguh sekeq buruk, maka dibalas oleh Allah dengan 10 kemuliaan. Pire waktu ini kita baca Al-Quran. Nggih. Kemudian di hadis yang lain masih lueq, ruan balasan, entan saq bales, entan saq membaca Al-Quran. Dan Al-Quran niki, Bapak Ibu, adalah obat. Nggih, tiang terkira sampean santri, kan. Obat anak saq aran Quran. Nggih. Andin dengan toaq doang. Ya, oleh kena andin araq. Bapak Ibu, saya mungkin belajar, bilin ninggal isiq selakian, pengiring kebilin ninggal siq sebinian, nggih, menghati gundah gulana. Ya, apalagi saq bini umpama wah araq bedaftar saq mele malik andin, mun mele teloq edem, kejaga, ndeq jaga dan lain sebagainya, kan. Nggih. Sehingga berbalik di kiri kanan dan lain sebagainya. Sila pelungguh ambil air wudhu, ambil Al-Quran, kemudian pelungguh baca, insya Allah. Nggih, sehingga jelas manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin." Bahwa sesungguhnya setui jati bahwa Al-Quran itu adalah obat untuk orang-orang mukmin. Ndeq doang kate lagi. Nggih, kuat dengan sakit pun termasuk ni. Ananda Tuan Guru Haji Rafsanjani, girang ruqyah Quran isiq ruqyah ni. Mun araq setan, jin ni awak. Quran isiq ruqyah sehingga pelai, nah, lalu seorang setan jin ni awak yang belum. Nah, oleh karena itu, Bapak Ibu, sila bisa lului dalam pembacaan Al-Quran. Nggih, Bapak Ibu rahimakumullah. Nggih, walaupun saq masih niki, lalu masih lueq dan Mukarram saya nyampeang, nggih, sekedar niki dari tiang, mudah-mudahan ada manfaat milik tiang sendiri, dan mudah-mudahan juga ada manfaat milik pelungguh sami. Kemudian yang benar datang dari Allah dan Rasulnya, kemudian yang kurang bagus, yang kurang tepat, yang kurang benar datang milik tiang sendiri yang masih jahil. Usikum wa nafsi bitaqwallah, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.